Autoridade Munisípiu Dili sei la halo manutensaun ba lampu no fasilidade públiku sira iha kapitál Dili ne'ebé aat ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos hateten, tinan ne'e governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili sei la halo manutensaun ba lampu no fasilidade públiku sira iha kapitál Dili ne'ebé aat ona, tanba orsamentu la prevee. Tuir Francisco, antes ne'e Autoridade Munisípiu Dili prevee orsamentu millaun 1 atu halo manutensaun ba fasilidade públiku sira no atu instala bee iha jardín sira, maibé orsamentu ne'e muda fali ba Ministériu Turizmu no Ambiente. Iha planu 2025 ba 2026 nian, ita tau orsamentu por volta de 1 millaun ida para atu halo manutensaun ba jardín sira iha Dili laran, atu halo instalasaun mós ba bee sira iha jardín laran para atu rega ai-funan sira, i no mós atu halo toilet públiku ne'e iha fatin sira-ne'e, tanba ita haree iha jardín balu seidauk iha sintina públiku ruma, hanesan ita-boot sira hatene, iha Farol nia oin mós la iha, i depois Jardín 12 de Novembro mós mai iha sorin de'it, sorin demais la iha. Entaun ita tau orsamentu hotu. Maibé infelizmente orsamentu refere muda tiha fali ba iha Ministériu do Turizmu. Ne'ebé orsamentu ne'e la iha Autoridade Munisípiu Dili nian. Ne'ebé tinan ida-ne'e manutensaun ba jardín sira, ami sei labele, Autoridade Munisípiu Dili sei labele halo, tanba orsamentu la iha. Orsamentu ami prevee, maibé muda tiha ba iha Ministériu Turizmu. Maibé ami sei buka halo aprosimasaun ho Ministériu Turizmu para oinsá atu bele haree jardín sira-ne'e para atu bele halo manutensaun tanba orsamentu prevee. Lampu no fasilidade sira seluk ne'ebé balun aat, tanba alegadamente estraga husi ema balun, nune'e antes ne'e sidadaun sira husu ba autoridade relevante hodi destaka seguransa iha jardín sira iha kapitál, maibé Autoridade Munisípiu Dili ne'e hateten sei la destaka seguransa no husu públiku atu uza ho konsiénsia hodi kuidadu fasilidade públiku sira. Preokupasaun ne'e, preokupasaun hotu-hotu nian, hakarak tenke tau seguransa para atu haree ai-funan sira-ne'e ema labele estraga, lampu sira-ne'e ba ema labele estraga. Ne'e ba ha'u kómiku uitoan. Ba kómiku uitoan tanba saida, ai-funan ne'e ema kuda iha ne'ebá furak. Se ó bá estraga entaun ó la'ós ema ne'e, animál ne'e. Loos ka lae, ita konsidera animál. Ita halo lutu ida, bá kuda ai-funan kapás iha ne'ebá, ita proteje animál bele tama. Se ita proteje fali ema bá atu bá ne'e, sente ladún sira-ne'e ida. Ita tau seguransa ba fatin sira ne'ebé mak perigu. Ne'e kuidadu, tanba tama iha ne'ebá bele elétriku bele xoke, ou rai-naruk, ou ne'e tau seguransa ema labele bá. Mas agora ai-funan sira ne'ebé mak kapás, bá tuur iha ne'ebá, ou bá pasa ó-nia, saida, tempu iha ne'ebá, para atu tuur iha ne'ebá, ko'alia ho kolega sira, tuur kapás. I depois ita mós tau iha ne'ebá lixu fatin. Sira tuur iha ne'ebá kapás, tanba saida mak tenke bá estraga ai-funan? Tanba saida mak tenke estraga lampu? Ne'e quer dizer que ó la'ós, ó-nia konsiénsia ne'e la'ós ema ne'e. Agora se ó konsiénsia ema ne'e, ó tenke bá iha ne'ebá, tuur, pasa tempu, tuur ho kolega sira, tuur ho doben, tuur ho família, tuur iha ne'ebá kapás, tanba saida mak tau seguransa bá hein fali be ai-funan. Tuir observasaun GMN iha jardín públiku sira iha Dili laran, hanesan iha área Colmera no fatin turístiku Cristo Rei, Largo Lecidere, lampu sira no fasilidade balun aat ona, maibé to'o agora autoridade relevante sira seidauk hadi'a fila fali. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.